Muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia tudo cabo-verdiano spadjadu na tudo kantu do mundo. N sta li ta ben faze es live, ta ben anúnsia es situason ki kontise ke ku nhos diskulpa-m más un bes, nhos diskulpa-m pamodi é un asuntu muitu a sériu ki kontise, nhos obi li, ki kontise, nhos diskulpa-m, ki kontise na undi ki un emigranti, N ka kre poi se fotu pamodi é muitu tristi i N ka sa poi se fotu, mas N sa ta ben konta nhos un asuntu muitu inpurtanti. Nhos konpartilha purki i si N poi fotu e ka ta fika dretu. Ken ki kre odja fotu bai na nha pájina purki é ku muita mágua ka un klienti di meu. E kunpra-m un pésa, e ba Kabu Verdi, pa óra ki ben di Kabu Verdi, e ta atxa na se kaza, el e ben di Kabu Verdi retu ospital. Nton, nhos tudu ki sta li, nhos konpartilha es live, purki é un live ki N sa ta ben papia koza mutu asériu i mutu prufundu. Kada un di nhos, nhos konpartilha es live. Favor ki N ta pidi nhos. Da Lonba é un algen ki nu konxe através di Facebook. Até nu faze live djuntu. Nu faze live djuntu, xa-m odja si N tene kes fotu del, ma N ka kre poi fotu pa N pa N pode fika más trankuilu. Xa-m poi fotu di, xa-m poi se fotu pa nhos pode odja, ma N ka kria fazeba kela, ok gentis? Ma família pidi-m, un di ses família pidi-m pa N poi fotu. Gentis, nhos entra, nhos konpartilha, purki vida é sô un. Ka nhos skese kel koza li, vida é sô un, ka ten dôs vida, ka ten três vida. Nton, óra ku un imigranti ta kontese un kuza di kel-li, nhos odja nos dôs na live. Kel é live ki nu fazeba mi ku el. Nhos odja data di kel live la, 2022, 2022, axu eu. Nhos odja Nhos odja mas otu fotu del, N ben fala nhos koisa muitu inpurtanti. Kel-li é kolar ki e kunpra-m ki nen e ka resebe-l. Ali la li sini e ba Kabu Verdi e ben retu ospital. Gentis, nhos konpartilha es live li u masimu pusivel. Nhos faze ki es live li txiga na tudu algen, purki si e ka txiga gosi li N ta ba faze-l na otu lugar. Ok? Djenti, nhos konpartilha. N sa spera pa nhos konpartilha. Kuzê ki N kre ben fla papia nhos di es es live li é ku muita tristeza i mágua di nu rasebe es notísia onten di madrugada i un sinhora ki é mai di se fidju ta txoma-m ta da-m es notísia. E foi un notísia muitu tristi, muitu karegadu. N durmi, N fla nha mudjer, N durmi ku prubléma ku mi purki nha sa ta odja se fotu la pamodi e kunpra-m kel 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 4 kolar la pa el ba Kabu Verdi pa óra ki ben di Kabu Verdi pa el atxa-l na pórta di se kaza. El ben di Kabu Verdi rétu ospital i di ospital e móre. Agora xa-m papia nhos un kuzinha di da lonba. Tanbê e kunpraba mi un e kunpra Melanie kes kamizola, kel t-shirt di Amílcar Cabral, ki é provas, i ki N lebaba pa, pa Fransa, N perde maleta, torna ben pa tras, ti kuza N torna manda-l, el fika super satisfeitu, nton nu fazeba live djuntu, el gosta di nha live. Xa-m ben papia nhos un koza muitu inpurtanti. Djenti, N sa ben papia ku nhos koza muitu inpurtanti. I el é un nha amigu ki nu konxe através di Facebook. Nhos tudu konpartilha, pamodi mensaji é forti. Família, N ka sta li pa N ataka família, N ka sta li pa konplikason, N ka sta li pa géra. N sta li pa da lonba. Da lonba é ka nha família, má nha amigu, pamodi mi N sa sufri ku el. Ami N sa sufri ku el pamodi el papia ku mi dia 2 di fevereru, el ba Kabu Verdi pa óra ki ben pa nu sen kontaktu. El é moda un família di meu purki el ta kridita na mi. N tene óklus skuru pa N ka ben txora, pa ka ben kuza ki di kel-la. Pa fika klaru pa família ntende, pa tudu algen konpartilha. Un koisa ki N fika tristi é pamodi ael nos, ami na Fransa, ael, ami na Fransa, ael na Suísa, na ospital, nhos odja li, ami na Fransa, ael na Suísa, na ospital, e kumunika ku mi. Nhos obi kuzê ki kontise. Nhos para. Nhos para, nhos odja un kuza. Nhos da só lisensa. Nhos da-m sô lisénsa li pamodi N sa ta pripara pa N faze kel live li. Nhos tudu konpartilha. Ael na Suísa, na ospital, e txoma-m na ospital ki e sta duenti. Ma e ka fla-m e kuzê ki e staba duenti. Tudu dia ami na Fransa, ami N ba nha nha prujétu na Fransa, ma N ta suporta-l di Fransa, el na Suísa, kuma el ta sta na frontera di Suísa ku Fransa, N ta da-l mural. El ta txoma-m el na kama, el ta txoma-m, el ta papia ku mi, ma nunka el fla-m kuzê ki el tene. Nhos odja un situason. I dipôs el midjora, el fla-m, Alex, dja N midjora. El sai di ospital. El sai di ospital, nunka nu papia na kuzê ki el tene. Bon, mi N ta pensa kuma el algun prubléma sinplis ki el tene. I dipôs el ben ordia-m más kuza, el ben inkumenda-m más inkumendas. Enkumenda más inkumenda. Nhos konpartilha pa vídiu li é sériu. Enkumenda más otu inkumenda, ki é kel inkumendas ki sta li, nhos odja ku nhos própi odju, pamodi é ka mintira. Enkumenda-m kel, kel kuatu pésa li pa el ba Kabu Verdi pa el da se irma. Ma mi é ka fla-m kual é razon di es pésas li. Kel kónta di odju é di sel, kel otu li foi pa el da se irma ô se família. Nunka el fla-m ki duénsa, kuzê ki el tene. Agora, N sa ta ben entra na live gó sériu gó, nha nhos odja. Nu papia dia 22, dia 2 di, di dia 2 di fevereiro. Nu papia dia 2 di fevereiro, oji é dia 20 di fevereiro. Se enkumenda txiga 9 di fevereiro, ma el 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 sta na kre sta na Cabo Verde pa ben enkontra se koisa. Nhos é kuzê ki kontise. Aí el e ba Cabo Verde, e bai e ben reto hospital, reto more. Porquê? Kel-li ki é kiston. Dja nhos konpartilha pamodi é vídeo muito a sério. I pa informason ki N tene, e tinha kanser na sangi. Ma nunka e dizabafa kel-li, sta nen se família ka sabia, ningen, e ka kumenta ku algen, e ka dexa algen sabe. Nton, nen se fidju, nen se mai di se fidju, foi un surpreza pa kuazi tudu mundu. N ka sabe si e kumenta ku ses família más prósimu, ki se irma ô se kuza. Mi N ka sabe. Má mi e ka kumenta ku mi pamodi e éra mi éra un konfidenti di el, má e ka kumenta ku mi ki e sa sufriba di kánser na sangi. Nhos odja kuzê ki kontise. E ba Kabu Verdi, e, e, e ben, e ba retu ospital, e móre onti. Agó kuzê ki N krê fla nhos, é ka kison di Kabu Verdi ki matal nau, é ka kel-li. Mi N ta konselha tudu emigranti, primeru di tudu, dja nhos fla-m si N sta sertu ô N sta eradu, si N sta sertu nhos da dedu pa altura, óra ku sta duenti, ka bu sukundi bu duensa. Si bu ta móre, bu ta móre, bu sukundi ô bu ka sukundi. É bon bu informa família pa ka ten xoki na fidju. Fidju ta faze anu dia 20, ta faze 27 anu di li poku dias. Dentu des dias di fidju ta faze anu. Falta semana ô kuzê pa fidju faze anu, pa faze acho ki 27 anu. Acho ki 27 anu, si fidju ten 26 anu. Nhos odja. É un xoki na mininu pamodi kel rapazinhu di 26 anu ka sabia si se pai tinha kel problema la. El sabia, ale, mi, no, no, mi N sabia, pa informason ki N tene. Si N papia mal, família diskulpa-m. N ka sa ta kulpa José da Lomba. É ka kel-li ki é kiston, pamodi N sa ku mágua, N ka sa ta penaliza ningen. Ningen ka sabia, família ka sabia, família quer dizer, se fidju ki sta na Fransa ka sabe, ki sta na Nice, e tanben mai di se, di, di se fidju tanbe ka sabia. Nton foi un xoki pa txomadu na tilifoni pa fladu bu pai dja more, bu pai sta na ospital, bu pai dja more. Agora nhos odja un koza, e kel storial li di emigranti ta ten duensa ô kanser, ô algen ki ben fai tratamentu na Merka, sima Nhonhó, Nhonhó Ofer Amada, ki ta kantaba, aí ele tinha kanser. Nhos odja un situason, ele tinha kanser. Ami N ka sta kontra Kabu Verdi, pa nhos tudu intende, pa nhos persebe. El tinha kanser, el sta ta fazia tratamentu na Merka, el staba dretu. El ba Kabu Verdi, Covid ben fitxadu aeroportu, ka ten viaja, nton el ka pode ben. Tradu so kes algen ki ten dukumentu. Nton el fika na Kabu Verdi. É mo nha mai. Nha mai ba Kabu Verdi tanbe, Covid, Covid, Covid ben fitxadu, nha mai nega ben, ka ta ben, ka ta ben, mo el ka ten pasaporti, mo el ten so kartinha. Nton nha mai ka muda muda, nha mai more na Kabu Verdi. Ok? Nha mai ka di kanser. Nha mai more na Kabu Verdi di un injeson ki es da na Kabu Verdi, ki era un klinika. Nhos oi kuzê kontise Nhonhó. Nhonhó bai pasa más di ka sei kantu mês na Kabu Verdi, ben Merka, ta more. Na fin di se vida. Dispôs na Kabu Verdi kantu e bai ela móre na Kabu Verdi. Nhonhô móre uma funeral, múzika pa li i onradu pa li, fazedu kel-li. Nu ten ki dexa di es disparati di óra ki algen móre pa nu ben faze tudu titulu mo Djidjê. Djidjê ki é trenador ki foi primeru ki el ten kes skola IPIF ki é di futebol. Djidjê sta na ospital ta meste apoiu, ta meste dinheru, ta meste tudu pa viaja pa stranjeru. Nhos odja mo ki kabuverdianu é. Ningen na Kabu Verdi, kes grandis amigu ka poi dinheru pa Djidjê. Si tudu kabuverdianu juntá dinheru, Djidjê talvês ki sta salve. Si ki N ta pensa, pa N ka papia ignoránsia. Nos kabuverdianu ta spera, óra ki bu móre, go bu ta ben lonbadu na Facebook. Ami pa ningen ka pon nha fotu na Facebook. Si N sta si N sta meste apoiu, ki bu ka djuda-m na vida, é ka na morti ku sa ta ben faze-m publisidadi. N ka kre pa ningen ben ganha fama na mi na morti. N ka kre pa ningen ben ben, ah, N ten konpaixon, oh, Alex o grande artizon. Nau, ningen. Para, stop it, stop it. Djuda-m na vida. Si N meste un apoiu, djuda-m na vida. Kuzê ki ta kontise? Nu torna ben kuzê. Imigrantis, nhos obi muitu inpurtanti, nos povu ka sta preparadu pa prublémas di saúdi di família. Nos povu ka sta preparadu pa trabadja ku vida. Nos povu sta, sta, sta preparadu pa trabadja ora ki algen móre, pa faze post, pa konpartilha, pa faze tudu disparati. Nos povu é un povu ki ka ta foka mo ki vida ten ménus valor di ki morti. Abo é vida ki ta ba morti. Algen é ka di morti pa vida ki ta ben, é di vida ki ta ba morti. Nton, abo si bu móre, akabou. Nton, anos en vez di nu preokupa ku vida, nu ta dexa algen móre pa nen faze fotu, pa nen txora, ah, el éra bon algen, el kel-li. Djents, nu, el, nu ta vive na un mintira skandalozamenti i spiritualmenti segu. Ok? Kel-li é sabe. Agora, xa-m ben na kel pontu di imigranti. Ora ki bu sta duenti, N kel-li ta bai pa un kalker avizu, pamodi kel di da lonba li traze-m un mensajen ki el pa mi N traze pa povu. Família, nhas kondulensias, da lonba un bon algen, nu faze live djuntu, sima nhos sa ta odja, N torna poi nhos pa algen ki inda ka odja kel kel reportajen, kel é mi ku el na live na CV Diáspora. Ki nu fazeba? Nu fazeba live mi ku el na CV Diáspora, un omi di kultura, un gaju onestu, un gaju dretu, pamodi e papia ku mi, e konbersa ku mi, e konpartilha ideia, e ben pa live ku mi, el na ospital, e txoma-m, nu papia, nu faze txeu vídiu di kol, N da-l forsa, N da-l kuza, mi nunka e fla-m di, di ki prubléma ki e tinha, nunka tanbe N toka nel pamodi e ka ta flaba mi, nton N ta kontra-l so korajen. Nton, kuzê ki ta kontise? Xa-m ben papia ku nhos un kuza. Nunka ka bu skonde bu duénsa. Kabuverdianu, kel-li é un kuza pa, pa fika li ben klaru. Ka nu skonde nos duénsa, prinsipalmenti di nos família, di nos fidju, di algen ki é más prósimu di nos. Na Kabu Verdi, móre un, un, un algen di sida, Es ta fla pamodi e móre di kuze. E di sida ki e móre, ningen ka ta papia. Pamodi e deta ku monti mudjer. Fladu so monti algen infetadu. Ma kel-li é é algen ki fla, pamodi ka ta papiadu verdadi. Modi ki un algen ta móre di sida, di HIV, di sida, nhos sabe sida é más avansadu, aí el é ka ta publikadu pamodi un é un seru puzitivu ki móre. Kel-li ka ta papiadu. Modi ki, pur izénplu, nu ka ten un statistika izatu públiku di kantu algen ki ta móre na sida na Kabu Verdi. Ka sabedu kantu persentaji, ka sabedu kantu algen ki sta infetadu di sida di HIV dentru di Kabu Verdi. Pamodi kabuverdianu ta vive na mintira. So un monti di algen ta móre di kanser ki óra ki móre ku bu ta sabe pamodi sta duenti. Pamodi no nu ta, nu ta, nu ta vive mintira. É un koisa kultivadu na menti desdi kriansa, di manipulason ti ku nos vida. Porque ami si da lomba flaba mi, nhos obi muito bem, si da lomba flaba mi, Alex, e N sta da tratamentu, N tene kanser di sangi, na sangi, e é só pa N sa Cabo Verde, N ta fla da lomba, koa Cabo Verde. Koa Cabo Verde, da lomba, koa Cabo Verde. Pamodi ke pa N ka ba Cabo Verde? Koa Cabo Verde pamodi Cabo Verde ka ten kondisons si konteseu un koisa, bu ta morre na Cabo Verde. Pamodi kel é un koisa inpurtanti, pamodi as vezes nu ka ta nu, nu, nu ka ta faze leitura antis di kontise. A nos é ora ki kontise ki nu ten papia. Deus ta opera na silensiu. Deus ta opera pa futuru. Deus ka ta txiga para un pé di mangi ku mangi tudu paridu pa bu kume. Deus ka ta txiga. Deus ta fala, trabalha ki N ta da-u. Poi nha mon i eu te ajudarei. Nton, Deus podia, agora ki nu ta vive na mintira, ki nu ta sukundi u ki sta ta mata-nu, nos mê ki sta ta mata nos kabesa. Dja ta fika dos prubléma, ta fika prubléma kel ki N ten, ki N ka ta fla ningen, I kaba ku N ta mata nha kabésa pamodi N ka ten algen di N konpartilha, di N obi, di N ki ten vizon, algen pa mi. Ami N ten puder. Ami si e flaba mi N ta fla-l, Kóre Kabu Verdi, bu ka kóre Kabu Verdi, mo ku ta Kabu Verdi, abo na tratamentu, abo a tenpus di ku sta na ospital, ku bu tene kanser na sangi, bu sa ta ba Kabu Verdi ba faze kuzê? Ba vizita família. A non ser si ael tanbe flaba mi, pamodi dotor fla ka ten kura, e sa móre, e sa ta dispidi di família i amigus ki sta na Kabu Verdi, kazu di Olavo Varela Cabral, ki ta fai fai publisidadi di se di morti del. Kuzê ki faze? Es sta djuntu la na la na la na Santa Catarina, pamodi el é di Santa Catarina, es staba djuntu la na Santa Catarina. Foi un spantu pamodi a pokus dias di ki es sta djuntu, mos ben retu ospital txiga móre na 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 Suísa, na ospital di Suísa. Pamodi kuzê? Pamodi ka ten kuidadu duranti se viajen. É ka, é, é, nu ten ki ntende un koisa muitu inpurtanti. Vida é, vida é muitu inpurtanti. Nhos obi muitu koisa ki N sta papia nhos. Vida, si bu ten un kuidadu frájil di saúdi, bu ten ki ten kuidadu na undi ki bu sa ta bai i modi ki bu sa bai, modi ki bu sa ser akonpanhadu, modi ki bu sa ser tratadu. Purki un algen ki ten prubléma di saúdi na stranjeru, pa la Kabu Verdi, pa la fika na Somada, pa la vizita família, ô pa la ba Maio, pa la ba otu kau, ku tudu stress ki ten dentru di Kabu Verdi, é ka saudável pa el. El ka ten un akonpanhamentu, el ka ten, el ka ten medikamentus, el ka ten un ospital en kondisons, el ka ten evakuason, el ka ten ninhun, nen kumida, nen alimentason adikuadu bu ka ta konsigi ten pamodi ka ten dieta alimentar. Algen ta kume tudu normal na Kabu Verdi. Nton, nen alerjia, nen kumida alérjiku, nen nada. Na Kabu Verdi, algen ta kume. N ten serteza ki 80 ô 90 ô 95 ô 99 pur sentu di populason na Kabu Verdi ka ta ntende nada di alimentason, di nutrison, zeru. Pa mi, forma na kumida. Primeru di tudu, antis di nhos manda boka, Pamodi kriolu é bon na ataka. Ami N ka sa ataka nau, mi sa traze lus. Ami N ten formason, txa mostra nhos primeru. Primeru, ami N ten formason na alerjia na kumida di Merka. Nhos sa ta odja. Txa N poi pa nhos pode odja, pa nhos ka fai mintira. Nhos sa ta lé. Dispôs, N ten ServSafe, ki é suguransa alimentar. Dispôs N ten más otu ki é OSHA, N ten TIPS, N ten tudu kel-li dentu di prugramas alimentar, ki é na Mérka un lisénsa internasional. Kel-li, kel-li é un valor inkondisional, pamodi kel-li N ta trabadja na tudu kau di mundu ki N bai. N ta bai gósi dentu Flórida, N ta txiga, N ta aprizenta, N ta dadu trabadju. Ami na undi ki N bai, N ta dadu trabadju, pamodi N tene diploma, N studa-l na kuléjiu. Kel-li na kuléjiu ki N studa, N ka faze-l online nau, é na kuléjiu. Nhos sa ta obi? N toma klas duranti xis tenpu. Nton, kuzê ki ta kontise? Nhos obi li. I kantu ta trabadja na kumida, kuzê ki ta kontise? Un koisa muitu inpurtanti, óra ki bu sta duenti, bu ten ki fla bu família bu real situason. Bu ten ki ta djobe kel amigu a volta di bo pa fla-l bu real situason. Bu algen bu ta prisiza di palavra. Pa palavra ten puder. Bu ta prisiza di akonselhamentu. Bu ta prisiza di algen pa obi-u. Bu ta prisiza di atenson. Bu ta prisiza di opinion. Nton, kuzê ki ta kontise? El e ba Kabu Verdi, ku algen na Kabu Verdi, ningen ka sabe. E, e ben retu ospital, txiga móre. É un xok pa família interu, pa amigu i tudu. Mi ti mi, N fika xokadu, pamodi mi nunka e fla-m pamodi e tinha kenser di sangi. E tinha kenser na sangi. Pamodi ki e ka fla-m? E ka xinti konfiansa? Ora ki bu sta ku kenser ô ku HIV ô duensa ki bu tene, obi un koisa li, fla un algen di prubléma ki bu tene, talvez kel algen pode djuda-u. Po mi si N sabia, se tanbe un koisa, si kel, si dotor fla-l ke sa, pa informason ki N tene, bo dotor fla-l sta tudu ok, pode ba Kabu Verdi. Ami N ta fla-l si no, dotor ka ta fla-u pa ba Kabu Verdi, kua Kabu Verdi. Si kre dotor fla-u pa ba Kabu Verdi, kua Kabu Verdi. Da mas tenpu, di li un anu, dos anu bu ta Kabu Verdi. Mo ku ta ba Kabu Verdi, bo tenpus i ku staba na ospital, ate ku bu sai, bu ka ten nen anu inda, bu sabe ki duensa é króniku, kel duensa é króniku pamodi na sangi, é, é, na, kuze ki, Kuzê ki Somada ten di da? N ka sa ta kulpa pamodi Somada ki mata-l ô Kabu Verdi ki mata-l, mas é se deskuidu. Kuzê ki N krê fla kada un di nhos li sin, djentis? Nhos obi li. É ku muita tristeza ki pai di família, pai di mininu, ku mudjer, ku família, ku tudu primu, irmon, tudu kuze, ta ten un xoki, un dirama pamodi e ba vizita, pamodi e móre. Ma e móre pamodi e ba vizita ses família na Kabu Verdi. I e ka pamodi kel-li ki e móre, ma e tinha kánser di sangi. Ma ningen ka sabia, família ka sabia. Kriolu, Nu para di vive ta skonde nos prubléma. Pamodi nha prubléma é prubléma di tudu nha família, é di tudu nha amigu. Nos é, anos nu ka inxinadu vive na verdadi pa nu splikadu vantajen da verdadi. Purkê? Purkê gósi li gó dja el móre gó. Ki el podia serba salvu não só pa mi, pa un kalker algen ki fla, não, bo kua Kabu Verdi não, bo ka sta bon di kabesa, bo ka sta, abo kuzê ku sta fla Kabu Verdi. Talvez se sta na kuidadu di médiku na Suísa, e tinha melhor kondisons, ma bo di Kabu, kua Kabu Verdi, nhos obi li, kel-li é pa tudu imigranti. Si bu sta duenti, kua Kabu Verdi, sabe pamodi? En primeru di tudu, abo ten algen prontu, ta Kabu Verdi, ta ben, ta, ta, ta duensi na ta bai, pamodi avion é un prubléma, é un viajen tormentadu. Nu ka ten voo di Suísa a Kabu Verdi, axu eu. Bu ten ki ba pa un lugar, pa Fransa, pa toma avion, pa ba pa aeroportu, pa faze tudu, kel-li é un kansera. Nton, si abo bu ta sta duenti, si bu ten prubléma di kuidadus médiku, dizimola koa Kabu Verdi, a non ser si bu kre bai dispidi di bu família. Mi N ta fla-u klaru, ami si N sta duenti, N ka ta txiga Kabu Verdi, a non ser si N kre ba móre na Kabu Verdi, a non ser si N kre pa es ntera na Kabu Verdi, a non ser si N sta dispidi di algen na Kabu Verdi pa N pode móre. A non ser ki di má. Un koza, ka nu skonde verdadi, purki a verdadi nos libertará. Tudu algen ki ta skonde verdadi, e ta ten, e ta ten un situason prekária na se vida, pamodi verdadi é sô un, verdadi é absolutu. Nu ka pode skonde verdadi pa nos krer. Si momos ki móre ki móre na Kabu Verdi di sida, fla di deta ku monti mudjer, ma é pegador di pikena. Ti família txoma-m, fla, Alex, abo, abo faze live di nha família, ki mi, fla, mi ka menta nomi di algen, modi ki mi nhos sabe ki é el ki N papia del? Pamodi ten família, ten algen ki sa ta skonde duensa di família própi. Abo ta skonde, modi ki mi N ta tene HIV? N ta mora dentru di un sosiedadi, N ta deta ku tudu mudjer, família ta sabe, tudu algen ta fika kaladu i tudu kes, kes algen ki deta, ki deta kel, sta tudu traumatizadu pamodi já já ta ben ten ifeitu. Nton, nos nu ta vive na un mintira, é triste, é triste, é triste e lamentável, porque kabuverdianu ka sa nporta ku vida. Kabuverdianu ta odja algen óra ki móre, Mo Djidje i Djedji, mo Djedji ki foi ki kuantu Djedji sa mesteba ajuda ningen ka ajuda-l. Kantu Jorge Neto sa mesteba ajuda ningen ka ajuda-l. Nhos sabe kel-li? Anos nu ka ta ajuda algen na, na ta móre no. Óra ki móre go nu ta lonba-l na Facebook, nu ta kel-li kel-la pamodi anos nos krê disparati ki nu gosta del, nu gosta di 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 ami N ka sabe kuzê ki nu ta pensa na nos kabésa. Ami N ta, N ta para la, N ta fla nhos un koza, pa ningen ka djuda-m óra ki N móre, pamodi kel-la ka ta sirbi. Valdir, Valdir N ta ntende, Valdir konta-m, Valdir fla-m si, Alex, N tinha un karos na un lugar, na garganta, N ka liga-l, N fika ta faze live, ta da pa li, ta bai pa li, Valdir, tudu normal. E ka kuida di se saúdi, ala-l, ala-l baxu txon. Kenha ki ka kuida di se saúdi e ta sta baxu txon. Si nu tene prubléma, nos, abo na Mérka, abo na Fransa, abo na Inglatéra, abo na Europa, abo na país dizenvolvidu, na undi ki ten kondisons di, di bu pode salva bu vida, bu pode salva, pamodi tudu algen ka ta konsigi salva tudu kuza, ki bu pode salva bu vida, bu ta móre pa bu ignoránsia. Má é triste óra ku ten un duénsa ki bu xinti sintoma, bu ka liga-l, bu atxa ma é ka nada, bu ka kuida del, na fin, óra ku N da kónta go, kel koza sa evoluída e ta mata-u. Óra ki, kuza más tristi ki sta ki ten na vida é óra ki tu e bo ta móre dia dia sen kura. Dotor ta fla-u ka ten kura. Abo tu e bo ta bai ta padese dia dia, dia dia, dia dia, dia dia, dia dia, dia dia. ti dia di bu móre. I óras ku sa ta móre go, fazedu monti inventu pa Valdir, fazedu monti, e koizas monti, pa djuda família. I ten un koiza tanbe na stranjeru ki monti, ma ka so kulpa Valdir no. Gentis, nu trabadja, nu guarda dinheru pa situasons difísil. Pamodi nos kriolu, nu ta ten monti anu na stranjeru, ta da un duensa, no nu ka guarda dinheru. No nu ka kria dinheru. Ami N ta fla, ami N ta rebentá dinheru. N ta rebentá dinheru txeu. Ami éra diskontroladu, ma nha vida muda, ka sin? Gentis, dinheru ta sirvi-u na mumentus más inpurtanti di bu vida, ki é saúdi, pa salva-u. Si bu ka tene kel dinheru, el pode difikulta-u. Ago, bu ta ben faze vídiu na Facebook ku algen pa ben faze inventu pa djuda-u paga bu tratamentu, sabendu ki nu podia kuidaba di tratamentu a muitu ténpu. Kel é primeru di tudu. Nu ten ki vizita médikus. Kel é konsedju ki N sa ta fla tudu imigranti. Tudu prubléma ki nu xinti, nu ten ki bai djobe médiku. Ami N xinti un prubléma na garganta, N ba retu médiku, es manda-m pa koisa di odontolojia, N bai, N ba djobe, es fla sta tudu ok, na e kuza ki li. Dja nhos obi li. Tudu koisa ki bu xinti, sintomas ki bu xinti ki sa ta afeta-u na bu vida ki bu ka sa ta xinti pamodi e pode mata-u, e pode mata-u. Ka bu spera ora ki es sa ta ba mata-u pa bu sabe ma bu tene nau. N ka kere sintomas. Nu ten ki ser onestu ku vida. Vida ten ki ser onestu. Jizus fla, palavra fla, a verdade nos libertará. Sem a verdade não há libertação. É por isso ki nu sa ta vive um mundu di mentira. Por isso ki nu sa ta vive um mundu di kompetison, di iguísmu. E kabuverdianus ka sabe lida ku problema. Kabuverdianu gosta di problema, ma pa lida ku problema, pa apresenta soluson, pa uza stratéjia, pa kria projetus, sima país sta, nhos ka ta odja país xeiu di agua, agua dos na mar, é so tra sal. Sta agua dos na Cabo Verde tem mais água do que tudo país na mundo. País, povo gosta sem água. Mó que Cadjetas, Cadjeta é riba de mar. Cadjeta é riba de mar. Cadjeta tem falta de água. Menos água que também. Ainda alguém tá falando assim, bu ka sabe como desalinização de água é expensive. Abo, abo está fazendo um estádio de futebol. Chinês ba faze. Nhos odja un situason. É preokupanti kuzê ki sta papia. Chinês faze asenbleia, en vez di asenbleia es pode pidiba, nhos faze nun ospital di puténsia, di ponta. Chinês ba faze tanbê palásiu di guvernu, en vez di palásiu di guvernu, faze nun mas un otu ospital. Chinês ba faze kanpu di futebol. Nhos odja, nhos odja un mentalidadi. I na undi ospital? Será ki parlamentu é más inpurtanti ki ospital? Será ki palásiu di guvernu é más inpurtanti ki ospital? Será ki kanpu di jogu di futebol é más inpurtanti ki un ospital? Ma kabuverdianus e kabuverdianus. Es situason li di vive di mentira di kriolu i di manipulason é un koiza gravi. N ta fika tristi ku Dalomba purki e e divia tinha más kuidadu ku se saúdi purki as ves médiku ta fla-u seri, ami N ka ta kunfia na médiku. Médiku e ta medika-u. Médiku objetivu é pasa-u riseita, pa el da-u medikamentu. É ka kison pamodi médiku ka ta salva-u nau. El ten konhisimentu di koza, ma médiku sta la komu un prufisional di trabadja. Ka ten ningen ki ta xinti bu dor más di ki bo. Ka ten ningen ki ta xinti sintomas más di ki bo. Duenti é primeru médiku ki ta izisti. Pamodi médiku, óras ku ba médiku, médiku ta pergunta-u, na undi ku tene prubléma? Bo ki ta fala-l na undi bu sta xinti. Pamodi bo ki é indikador. Si bu ba médiku ku ka fla médiku na undi bu sta xinti, el ta sabe. Nton, médiku kuzê ki el ta faze-u? El ta medika-u. I óras ki un país, mo Kabu Verdi, ki ka ten ospital, ki anos nu sa ta ivakua algen pa Senegal, ku dinheru di imigranti, ku Zé Luís, ku Jailson, ku tudu kes minis, Safende Tudora, ku tudu algen ki ta manda algen pa sai pa Dakar, pa Dakar. 45 minutu, un óra di voo, pa bu tra un duenti di Kabu Verdi pa ba trata la Dakar. Pamodi ki ka ten un ospital di raís di ponta na Kabu Verdi? Nu tene 4 aeroportu internasional. Nu tene na Bovista, nu tene na Sal, nu tene na, na, na Santiago, nu tene na, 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 na São Vicente. 4 aeroportu internasional, nu ka ten un ospital di ponta. Nu ka ten un, un ospital internasional. Nhos imajina si un dia un avion da enkontron dentu di pista, kes algen ta móre moku, pamodi ka ten ospital, ka ten anbulánsia, ka ten saúdi. Nton, kuzê ki N ta fla nhos? Anos nu ta troka sabura tudu kes festival ki ta fazedu dentu di Kabu Verdi. Anos é, anos é un povu di sabura. I óra ki duénsa ben, nu ka ten tratamentu. I ti nos nu ta ignora nos própi kabésa ku nos duénsa. Pur isu ki N ta fla, i José da Lomba, bon gaju, bon amigu, pureru, onéstu mésmu, bon gaju. Ma N ta atxa ki divia konpartilhaba ku mi, na nha pontu di vista, ki el staba duenti. Kuzê ki tene el duenti? I tanben, i el divia konpartilha ku ses fidju, ku se fidju ki sta ben faze 27 anu, pamodi kel é un trauma pa família. Dja nhos obi li, tudu koiza ki ta kontise e ten un konsekuensia adjasenti. Kabuverdianu ka sabe ki inpaktu ki nu ta ten kuandu nu sta fora kaminhu. Ora ki un pai di família, N ka sta kulpa-l el nau, ora ki un pai di família ô un algen na família sa skonde se duénsa. É koza más tristi ki ten. Bu, bu fika kaladu ku bu duénsa ta sufri ti bu móre. Jenti, bu ka sta ser onéstu ku vida. N ka sta kulpa-l el nau, é na tudu algen. É na tudu algen. Nunka ka. Ami si N ba ospital ki dotor fla-m, bu tene kili, kili, kila. Primeru koza N ta ben pega live N fla, jenti, ami N sta sufri di kili, kila, N sta meste ajuda. Kenha ki ta djuda-m? Na prinsípiu, N ka ta dexa óra ki N sta na fin di vida pa ba faze-m noitada pa ba pon na kar pa anda ku muleta mo Valdir konta isi nau na prinsipiu dotor ta flan oji Alex altu lugar bu teni kel duensa li nda kel ora nta sai na hospital mi nta faze live la di dentu nta fla tudu mundu pa djudan pamodi nta fla dotor kual é soluson ki ten dotor ta flan soluson kel ora nta pega nta faze live dentu hospital si dotor ta permiti nta fazel ku dotor si dotor ka ta permiti nta sai fora di kel sala nta fazel nta pidi tudu algen nta poi joelho na txon nta deta na txon nta da ataki pa tudu mundu djudan pa antis n mori Ma anos no, anos é ka si. Anos nu ta odja algen ta móre ki ka ten soluson más, la ki nu ta ben faze fésta pa nu djuda-l. Otu ta faze fésta pa da família dinheru. Abo kuzê ki família ten a ver go ku duénsa di algen? Abo en vez di nu salva kel algen, no, nu ta salva pa nu da dinheru pa fidju, pamodi fidju é pikinoti. Anos é ka responsável pa fidju pikinoti di un algen ki foi deskuidadu ku se duénsa. N ka sa ta papia di da lomba, não, sa fala na jeneral. Nu ten ki ser responsável, nu ten ki ser un pai responsável. Saúdi é koza más inportanti ki ten na vida. Saúdi mental, spiritual, emosional, familiar, en todu sentidu. É ku saúdi ki nu ta vive. Sen saúdi, mo nu ta vive? Modi ki N ta da nha fidju sustentu si ami N ka ten saúdi? Nton, kuzê ki N ta fla nhos, gentis? N ka sta ta ben pâpia más i N ta fika mutu tristi ku es notísia i José da Lomba e móre oji, oji di madrugada na óra di Mérka. Na óra di la foi di noiti i é mutu tristi pamodi N ka konsigi durmi noti pamodi es txoma-m. E fla-m, Alex, bu amigu José da Lomba dja móre. N fla-l, pamodi? El fla, el ba Kabu Verdi, e ben di Kabu Verdi diretu ospital e móre. Pamodi? E tinha kánser na sangi. Nen e ka fla-m, nen e ka fla família, nen algen ka sabe. Si e fla algun algen ki e fla, mi N ka se si e fla tudu algen, N ka sabe si e fla, ma kel algen ki é se família, ki é prósimu del, e ka fla. Xoki dentu kaza, fidju sta so ta txora. N ta pidi nha kondulensia pa família, pa fidju, pa ningen ka ben ataka-m nau. Prubléma é ka mi, prubléma é dor ki fika na kada kurason di un di nos. Pamodi el é nha amigu, é ka nha família di sangi, ma nha família spiritual, pamodi el papia ku mi na ospital di Suísa, riba di kama. Na se stadu mariadu, el ta papiaba ku mi, mi N ta da-l forsa. Nton, kuzê ki el ta fla-m? Nunka go el ka fla-m é ki duénsa ki el tinha. Ala la gósi dja el móre. Gósi, kuzê, pa nos tudu ben fika ku dór? Djenti, ami N ka krê xinti kel dór li. N ka krê xinti dór di mórti. N krê xinti alegria na vida. N ka krê troka vida pa mórti. N ka krê da-u valor na mórti. N krê da-u valor é na vida. N ta pidi pa kada un di nhos konpartilha. Imigranti, mas un konsedju ki N ta da nhos, ka bu sukundi duénsa di bu família nen di bu amigu, nen di mundu ku ta sta kel na Facebook. Bu tene duénsa, fla tudu mundu pa oia kuzê ki nu ta faze pa nu djuda-u ku vida. Sin ki dotor fla-u kel óra, ka bu sukundi nau. Sima Sara, Sara Tavares, móre pamodi fika ta sukundi se duénsa. Nhos sa ta odja si désdi prinsípiu e djuntaba e pidiba apoiu, e pode ti staba ku vida. Ala-l gósi pa baxu txon. É ka sô el nau, Josi Neto tanbê staba tanbê ta prisiza ajuda. Ningen, Josi Neto, kredu, ka ta da pa ben pai pa algen ka grava. Agora, bu ta ben tra dinheru pa bu da pa fidju di, di Josi Neto? Nau, kel-li é un koza eradu. Nos nu ka krê pa pai móre pa nen da dinheru pa fidju, nu krê pa pai vive pa fidju ten un midjór kondisons. Djenti, si nhos tudu ta konkorda, nhos konpartilha. I pa kel-li ta fika go pa últimu. Si bu sta duenti, si bu tene kanser, ô HIV, ô un kalker duénsa, ô epatite, un kalker duénsa na stranjeru, ka wá Kabu Verdi, N ta pidi-u dizimóla. Si bu tene duénsa króniku, ka wá Kabu Verdi. Anonser si dotor fla-u bu sa ta móre, bu ta dispidi di família. Mas, papia ku tudu mundu na Facebook, bu pripara-nu pa nu rasebe bu mórti. Ka nu dexa pa bu ben rasebe, sima onti mi ta pripara pa ma deta, N tradu kel notísia, N deta kel na kabésa. Dja nen si N kre sta faze amor ku nha mudjer en kondisons, N ka ta konsigi faze, pamodi N tene, dja N fika traumatizadu. Nhos sa ta odja un situason? Ha? Pamodi un notísia ki N podia ti salva el, N fla, nau, kóre Kabu Verdi. Si bu sta duenti na stranjeru, mo nhonhó, nhonhó ba Kabu Verdi, Covid ben, aeroportu fitxa, ka ten voo, nhonhó kantu ben, dotor fla, kuza é sta avansadu, ka ten tadju, é morti. Nhos sa ta odja un situason, algen ta troka. Gentis, vida é só un. Pur isu ki N ta fla-u, bo ki sta na stranjeru, si bu tene fidju ô mudjer ô maridu duenti, ki fla-u, N sa pasa féria. Nau, nau, nau. Ki óra ki bu ka trata, bu ta ba Kabu Verdi. Óra ki sta 100 pur sentu. Pamodi Kabu Verdi ka tene transporti, si bu sta na Fogo, na São Nicolau, ô na undi ki sta, é un avion ki ta transporta, ki ta viaja entri ilha. I tanbe Kabu Verdi alimentason é bad, é bad. Kabu Verdi ka ten bon alimentason. Pa mi, N trabadja na kumida. Primeru di tudu, pa nhos kala boka, N tene diploma li sin. Alimentason di Kabu Verdi é ka un alimentason saudável, pamodi ka ten instruson. Kel kumida ki gentis antigu ta kumeba ka izisti más. Pamodi Kabu Verdi gosta di kume más é produtu inportadu. Tudu, 90 i tal pur sentu di alimentason di Kabu Verdi tudu ta ben di stranjeru. Leti di pésima kualidadi, asukra di pésima kualidadi, arroz di pésima kualidadi. Kel-la ki é kumida. Arroz ta kumedu tudu dia, asukra ta uzadu tudu dia, leti ta uzadu tudu dia. Pon é farinha di pésima kualidadi. Ka ten, ka ten pon integral ku na tudu lugar. Bu ta ba dentu mai bu ka ta konsigi atxa un pon integral. Mo kazu ki mi ki diabeti, N ka ta pode kume pon branku. E, e ten un monti prublémas ki no nu ka ten sentidu. I pexi sta karu. Pexi é ka pa tudu algen. I galinha di Kabu Verdi sta tudu duenti. Kes galinha ki sa kume ku obu, tudu duenti. Pamodi kuzê? Kel galinha é un galinha ki nen bu ka sabe ki rason ki el sa ta dadu. Nton nu tene prubléma na kes sumus ki sa ta bebedu di Coca-Cola, kes kes jus, kes sumus ki es ta poi di di farinha ki bu ta poi agu ta faze sumu, kel-la kel-la é venenu. Nton nu tene un populason duenti en termus di nutrison. Algen ta vira si ta móre pamodi ka ten kondisons. N ta para pa li, N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, muitu bo tardi. Nhos konpartilha. Mi N ka kóntra Kabu Verdi. Mi N ka kóntra Kabu Verdi. Má se pa algen ba móre na Kabu Verdi, N ta fla-u ka bu bai. Pamodi li na stranjeru bu ten dotor, bu ten ti elikópteru na Suísa. Elikópteru bai buska-l déntu se kaza, ba leba-l diretamenti ospital. Má abo, abo go la kadjeta di mai go duenti go. Modi ki bu ta faze? Abo nen sai di nen di Kadjeta pa Vila ka ten karu en kondisons pa se madrugada, bu ta móre. Sima Davidin ki móre na aeroportu ta spera avion pa ba tra-l di mai. Ten un monti di algen ki ta móre pur kauza di falta di evakuason. Ka ten meiu di evakuason. Ningen ka ta briga pa kela. Nhos ta briga pa tubarons azuis. É un povu ki, ki ta da vida kosta. Ta brigadu pa festival. Ki artistas ki nu kre? Karnaval na São Vicente. Ala algen ta móre la. Nhos é karnaval ki nhos kre? Na fin, nu ta faze rezultadu, nu ta odja kuzê ki nhos ganha. Óras ki bu bê dja karnaval ta reforma-u, nton kuzê ki nu ta fla nhos? Anu nu sa ta vive, anu nu ta troka vida pa sabura. Sima sa fla, dispôs di sabi, morê é ka nada, ka ku mi. Kel-la é ku algen ignoranti. Un povu ignoranti é más piór di ki un furakon. Ta fladu, Dispôs di sábi móre ka nada, ganha na mar, gasta na téra. Kel-la é pa algen ignoranti. Pur enkuantu bu ten vida, bu ten ki plania prujétu pa bu fidju kontinua pa sigi pa frenti. Agó, mo ki N ta ganha dispôs di sábi móre ka nada? Mi N ka ten fidju, N ka ten mudjer, N ka ten família, N ka ten responsabilidadi ku nétu, ku nha jerason ki ta ben dispôs di mi, ki mi ki ta sai di mi. Modi ki N ta ganha na mar, N ta gasta na téra, N ta ganha na stranjeru, N ta gasta na. Mi N ka ten fidju. Ami nton ka ta plania futuru di nha fidju, ker dizer, é pa rabenta, ka? É sin, kabuverdianu, sima es ta fla, si txuba ka ben bu ta móre di sedi, si txuba ben bu ta móre fogadu. Kabuverdianu é un povu pa prubléma, é ka un povu priparadu pa rezolve prubléma. Pur isu ki Kabu Verdi sta sen barku, sen avion, pamodi Kabu Verdi, kuza sinplis di rezolve. Barku ten na tudu parti di mundu, avion ten na tudu parti di mundu, pamodi ki Kabu Verdi ka tene kel-la? É pamodi é un povu di lokura, é un povu ignoranti, un povu ki ka ten jiji. Imigranti ta mata kabésa pa manda koizas pa Kabu Verdi. Imigranti ignoranti. En vez di nu di nu foka na saúdi, saúdi é koiza más inportanti na vida. Pamodi sen saúdi, un povu ka ta vive. I N ta pidi más un bês diskulpa pa família si nhos atxa kuma N papia mal. I pa mi N ka perfeitu, ma kel-la é nha pontu di vista. Pa mi N ka sta pagadu pa N faze vídiu, N faze-l purki Dalomba é nha amigu, é nha amigu mésmu. É ka di sangi, ma é más di ki sangi, pamodi na ospital mi ki ta xinta ta papia ku el na tilifoni. Mi na Fransa, na inventa el ta txoma-m, el ta xinta ku mi óra ta papia ku mi. Aves dotor, médiku ta ben e ta fla, Nek para, nu ta korta. Pamodi senpri nos é pa nu ajuda konpanheru na vida. Dispôs di vida é morti. Na morti bu ka pode djuda kel algen. Nhos poi kel-li na kabésa. Kriolu ta pensa kuma el ta djuda-u na morti. Ó Deus, da-m kantu na glória. Deus ka sta da ningen kantu na glória ki móre. Nhos dexa di ignoránsia. Abo Deus meste-u é ku vida. Deus ka meste-u mortu. Bu móre, bu móre, akabou. Ka ten ki ben pensa Deus ben da Deus algen prubléma di algen poi fla kuma Deus sa ta da-l kantu na glória, Deus ta da-l ta leba-l pa séu, Deus ta perdoa-l se kastigu, Deus ta Anos nu ka perdoa-l pa nu djuda-l ku vida, ô nu ta pidi Deus. Deus ka ta faze kela. Kela é un ignoransa. Nu louva vida, spiritu di Deus na vida. Nu ajuda konpanheru ku vida. Ago na vida nu ta mata konpanheru ora ki more, go bu ta ben love me. For what? For what? Tell me. For what? What? What is the point? N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Un beju. Kada un di nhos, nhos konpartilha es live li. Pamodi, si bu família sta duenti ke ka fla-u, bu ta ben ten kel dor ki kel família li sa ta sufri. Ok? Kanser ka ta brinkadu kel, sida ka ta brinkadu kel, ninhun duensa ka ta brinkadu kel. Pamodi ten un problema, ten un konsekuensia adjasenti, diretu, indiretu, pasivu, ativu. Na família, na amigu, na komunidadi, na tudu, na diáspora, tudu nos nu ta sufri óras ki nu ta odja un kabuverdianu ta móre ki podia salvaba. Má kabuverdianu ka ta liga. E móre oji, prontu, dja skesedu del. É tristi, mi ka kabal skesedu del, dja rinkadu di paredi, dja Un povu ki ta da, ta da vida kosta ta ama morte. Kabuverdianu é si, na kaza di morte festa, finkadu. Kaza morte é un oportunidadi di toma moku, é un oportunidadi di, di bisti bunitu. E, djenti, N ka kre papia pa N ka ben papia txeu kuza pa N ka magua. N ta dizeja i ki, ki Deus ta abensoa-nu, ta pô-nu lus na nos kurason, purki vive, tudu algen ki vive na mintira, e ten un presu a pagar. Ka nhos skese kel-li. Ku mi ku tudu. Kenha ki ta vive na mintira, nu ten un presu a pagar. Ok? Txau, txau. Un beju kada un di nhos go. Si bu ta vive na verdadi, konpartilha es live li pamodi sta txeu pais ki ta sukundi duensa di fidju, sta txeu mães ki ta sukundi duensa di fidju, sta txeu irmon ki ta sukundi duensa di irmon, sta txeu família ki ta sukundi duensa di família, sta txeu amigus ki ta sukundi duensa di amigus. Ta dexa algen riba mundu ora ki more, go bu ta ben go txora, bu ta ben da ataki. Kel-li ka bali pa ninhun ladu. Nun salva algen ku vida. Algen ora ki more, ka Jujus ki torna ben nau. Bu ka ta ben nau. Bu ta dexa di stragu na família, renda pa paga, amor, i projetu, futuru, kriansa, bebé, tudu kuza ki bu ten, trabadju, tudu kuza ki bu ten, oi é un dizórden ki ta i kaba perda di vida di kel algen. Nhos sa ta odja distorsu ki el ta traze na família? Nhos sa ta odja? Nhos sa ta odja un situason? Tudu ta ronba. Tudu ta ronba. Banku ka ta perdua, donu di kaza ka ta perdua, i dívida ka ta perdua, mininu ki tinha sonhu di sai djuntu se pai ka ta perdua, tudu koza. I mudjer tanbe se maridu pa fika viúva, pa ten un beju, un karísia, ka ta perdua. Nton, tudu ta sufri. Amigu ka ta perdua, ma otu el nunka más. Nton, é koza sériu. Vida é koza más inportanti ki nu ten. Má nos ignoránsia ki ta mata-nu. Pamodi nos é un povu ki ta ama ignoránsia i mentira. Txau, txau. Deus ku nos. Thank you, thank you. Deus ku nos.